जालें कितें तें सांगता. Today I am resigning along with my supporters from Aam Aadmi Party and also my wife. She is a present panch member of village panchayat Cavelossim आनी she was a ex deputy sarpanch of Cavelossim. आयज आमी रिजायन जावपाक कारण मुद्दो म्हळ्यार एकूच. See, I have worked, my supporters have worked for 7 to 8 years for Aam Aadmi Party. We work from the heart. आमचें कितें करतात तें काळजांतल्यान करतात आमी आनी we make sure that we get a result. In that mood, in that way we work आनी आमी करून दाखयल्लें आसा. लोक आमकां वळखता. We don't have to influence our self, but people know us. 2 आमी झेड पी हाडून दाखयले बळाल्यान, 1 आमदार आमी हाडून दाखयले. We work from our heart. प्रोसेसान आमी काम केल्लें आसा. आनी अशे दीस जे गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें की the intention of Aam Aadmi is bad. गोंया खंयच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीक आम आदमी जें आम काम केलां तें कोणें केलें ना. खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 झेड पी 1 आमदार कोणेंच हाडना. We have open the account in Benaulim. It is we आनी आनिकूय आमचे आसात वॉलंटियर्स, आनिकूय आसात. It is a team work. दूख भोगता फकत एकूच, हो सरकार जो पद्दतीन चलता म्हाका दिसता it is a disaster for Goa. गोंयकारांक चिड्डून दवरलेले आसा त्या सरकारान, गोमटेचेर पांयो दवरलेलो, विस्वास भायर सरना. हे पद्दतीन हो सरकार चलता. Crisis after crisis. I am resigning today. I am not resigning today because I am not a member of any party, but I am only a supporter of some good doers. Second thing, when I find that बाबा आमचे कोण आसले ते ताका आमचे आयकोपाक टायम ना, फोन घेवपाक टायम ना, इतली busy, so it's useless being there. Therefore I came only to support Paul, who had been my good colleague on the stage to bring up this Aam Aadmi Party in Benaulim. Venzi is busy. I don't say Venzi is busy, because Venzi is a man with a sword as a warrior himself. Now when we go for war, we need the army together. And when we need the army together, we have to give them commands to say, Baba, tu issue or tu right hand or fall down. One man with a sword in the hand cannot win a war.